fora! Palju õnne, Siim, teist aastat järjest oled osutunud Tarva fännide hooaja parimaks mängijaks. Mida see ühe Rakvere mängijaks tähendada võiks? Kindlasti suur aitäh fännidele ja see on kindlasti väga suur tunnustus.
aga isiklikus plaanis ma arvan, et ma ise hooga eriti rahul ei jäänud, et oleks võinud veel palju ära võib liiga tegelikult. Aga suur aitäh fännidele. Täna jäime 0-3 alla päris tugeva koosseisuga mänginud Nõmme Kaljule, et millised on sinu mängujärgsed mõtted, emotsioonid? No jah, see, mis seal oli võetud esindusmeeskonnast mängijaid, et see on normaalne, kui ongi raske mängi, me teadsime, et tuleb ka raske mäng, kui vaadata koosseisu neil. Aga isegi paljus võib-olla sellised lihtsad eksimused jälle said saatutlikuks, läbi, nagu läbi terve hooaja meil, et see lihtsalt, meil on noor koosseis oli täna jälle, et ei ole midagi teha, see on lihtsalt on niimoodi, et kindlasti on mida järgmise olujale juurde pannane. Täna on hooaeg ongi tulnud üle üsna kivide ja kändude, et mis on need põhilised asjad, millega me oleme ehk nagu hätta jäänud ja mida siis järgmisel hooajal silmas pidada? Võibolla ongi see, et pole nii see aasta nii palju õnne ka olnud. Et, koosseisuga on olnud siin vahepeal probleeme, et kindlasti korona mõjutas meid. Et siin, kui me saime suvel hoo sisse juba, võitsime kaks mängu, siis tuli jälle üks paus sisse. Et see kindlasti tõmmas jälle selle mängupildi nagu alla. Aga kindlasti meil on palju neid noori mängeid tulnud. Et järgmisele hooajale kaasa võtta ongi see, et ma ütlen niimoodi siis, et vanemad mängijad hakkavadki ära vajuma juba, et on kõige aeg noortele lihtsalt ruumi teha. Et näha on, et noored tahavad ja seal on kvaliteeti. Nii et. Nüüd on ainult hooaja lõpuni jäänud üks mäng, et järgmine laupäev Võrus peaks meie hooaeg läbi saama, et millise emotsiooni või mis fooniga me sellele mängule vastu läheme, et kas on võidetav vastane? Kindlasti on võidetav, me läheme kindlasti võitma ka seda. Et loodame, et saame väga hea koosseisu kokku ja võtame selle viimase mängu ära, lõpetame hooaja väga positiivselt. Selge, aga aitäh ja jõudu jaksu!